Умой, тӥледын но шуг Билингва ТВ но мон, Эрик. Туннэ лэсьтом пичиослы шудон бергатон. Бергатон лэсьтыны кулэ луоз кык чебер кагаз, качи, карандаш, линейка, шпажка, проволока но пӧртэм весьёс. Кыксэ но кагазэз вандӥськом квадрат карыса 15 сантиметр. Тани тазьы пӧрмиз. Табере соосты лякиськом. Тани ляки. Кык полэс но чебер луиз. Табере квадратэ лэсьтӥськом кык линия. Линиосыз вандӥськом шораз вуытэк. Пӧрме тазьы ньыль треугольник. Табере шораз но треугольникъёсы венен пась лэсьтӥськом. Лэзиськом боддызэ шпажка, биньылӥськом кӧня ке проволока. Тани тазьы. Отчы понӥськом одӥг весез. Табере квадратмес проволока пыр потӥськом. Нош ик весь ватсаськом. Черодэн треугольникез проволокае тыриськом. Пӧрмиз тани тазьы. Нош ик весез понӥськом, собере проволокаез косалтӥськом. Кылемзэ вандӥськом. Бергатонмы дась, выны шумпотоз.